Família, kel-la é Osmar ku MC Modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa nu inskreve na kanal, kumenta, partilha i dexa kel like fortalese i konpartilha kel vídeo ki ta ki ta odjadu pa másimu pesoas ki txeu pesoas ta odja kel vídeo. Bon, kel vídeo li el ta stremamenti inportanti, ok família? Mas kel-la é txokota ki sigi sabura sta nel ku el. Bu intende? Es ta divulga óra pa ba kunpradu bilheti, nton é ka kel oráriu ki es ta ki es ta bende. Es ta bendeba dadi sédu, es ta fla ma é partir di três óra ki es ta konsina bende. Es sa ta ingana people, es ta konta people mintira, people ki sai pa kunpra bilheti ta bai na óra ka ta atxa bilheti pamodi dja kaba. Bu intende? Kuza ki es ta faze? Es ta ingana pesoas. Kel-li é propaganda enganoza, família. Bu intende? Abo ta fla algen ma un kuza é kel óra, bu ka ta kunpri ku kel óra, bu ta bu ta faze más. Má sério, família, kel-li é ka é ka kuza, bu ntende? Kel kuza li ka sta sértu, família. Kentis krê ganha dinheru na kusta di pesoas, bu ntende? Kes fla ma bilheti ya kaba, es pode ben bende más karu, sértu, família? Para kes ta odja. É kel kuza ki es ta kontinua ta ripiti, é xuxadera, família. Abo, si bu publika na Face ma Free Pass ta ser vendidu a partir di 3 óra, bu ta bu ta bu ta faze propaganda enganoza, tudu pesoas ta spera 3 óra pa ba kunpra. Nhos ta kumesa bende 10, 10 óra, 10 i 8 óra. Família, kel-li é un kuza ki ka ten lójika, família. Kel-li é un kuza ki sta kel kel-li é abuzu ki nhos ten el. N ta krê pa ningen ka bai, N ta krê pa ningen ka bai pa nhos fika ku nhos palku, ku nhos fésta, ku nhos bilheti, ku tudu kuza, pa tudu algen pidi ses dinheru di vólta, pa ningen ka bai, pa nhos dexa di abuza di es ku ganha dinheru na kuza di algen. Nhos pensa ki algen é bakan. N ta krê pa ningen ka bai, família, ningen ka nhos bai, nhos se es sô es ta faze fésta, se es sô es ta es ta faze fésta. Ki ta faze fésta, ken ki ta bai? Nhos ta ben makakisa dimás, nhos ta ben bon makaku, nhos ba toka la, nhos kre.